International Javine. Am beth dwi'n sôn? Yr Eurovision Song Contest, a rwan dwi'n mynd i siarad efo fan mwyaf gystadleuaeth. Andrew Guy di enw fo, mae'n byw draw yn Llanberis, a mae o wedi bod yn fan anferthol o'r gystadleuaeth ers, wel, erioed. Andrew, chdi ydi fan mwyaf yr Eurovision. Dwi'n iawn? Pasif, rwffarenia. Gyrra'n pam bod gennych chdi gymaint ddiordeb ta? O'n i ddim pam, ond dwi'n just mwynhau o. Dwi'n licio'r music, dwi'n licio'r sgorio, dwi'n licio'r whole thing, felly. Ond ydy dy ddiordeb di wedi tyfu wan efo help yr cyfrifiadur yma? Mae'n fawr iawn. Ers 2002 geisi'r cyfrifiadur, felly, a wedyn ers hynna, dwi wedi gallu prynu pethau felly o abroad, CDs, fideos a cael. A gweld newyddion felly o Eurovision a pethau eraill. A hefyd cyfarfod pobl sy'n rhywun diddordeb na mi, which is great, really. Yn ogystal â'r cyfrifiadur, mae gennym fel gasgliad mawr iawn o fideos a DVDs. A ydych chi'n gwybod faint? Bron i 200 ohonyn nhw. Os o un tap yn sefyll allan ffefryn? Mae'n siŵr 1987 sa'n rhaid iddo fod, chos adeg yna mi nes i fy hun dechrau recordio nhw, felly, so honna di'r un gyntaf felly dwi wedi recordio, felly, ac yn i fyny o hynna, felly. Unrhyw flwyddyn wan, lle oedd hi'n wael, eich canuo'n drwg? Wel, cos gynna fi ddim llawer o'i gwan, cos dwi'n y fan a dwi'n addoli Eurovision, felly, so anodd dewis sy'n sawl, rili. Na, dwi'n licio nhw gyd. Fyddi di'n gwylio hein yn aml wedyn? Byddai'n ei weithio, fatha dripach o memory lane, felly gotcha nhw. Wedi gadag yma flwyddyn pan dwi'n barod i fynd i'r contest ei hun, so rhywbeth i gyrru fi fyny, felly. Yndi siŵr, mae Andrew'n barod i hedfan draw i Groeg ar gyfer ffeinal fawr yr Eurovision Song Contest 2006. Andrew, ti wedi cael fi'n ymwyd wan? Geida. Dwi eisiau wasio ddyn, gai? Geida. O, 1993. Y blwyddyn ges i'n ngeni, di hwnna'n da? Geida. Yndi? Y flwyddyn y Fluxburg, geiro. O, edrych ymlaen. Ti'n gwybod yna? Geida. Ewch o yma. Ewch. Mari, enjoy edrych ar y tapiau yma. A mi fydd Michael a Sian Lloyd yn perfformio yn exclusive.